Тыа сиригэр олох-дьаһах бары хайысхатынан сайыннарарга эдэр дьон ылсан бэйэ дьылатын арыйарга дьулуһар. Бу күннэргэ Тааттаҕа элбэх өҥөнү оҥорор Туйаарыма Куо киин үлэтин саҕалаата Вера Матвеева кэпсиир. Саха кэрэчээн кыыһын, дьахтарын, далбар хотунун кэрэ сэбэрэтэ, дьыл түөрт кэмин санатардыы таайыллыбатах таабырын, бэйэтэ туспа кистэлэҥнэрдээх ээ диэн оҕо эрдэҕиттэн кэрэни кэрэхсиир, дьоҥҥо үөрүүнү бэлэхтииртэн дуоһуйууну ылар эдэр урбаанньыт Туйаара Варламова өр сылларга иитиэхтии сылдьыбыт ыра санаата. Бу эйгэҕэ үлэлээбитим икки сыл буолла. Икки сыл буолла, уонна аренданан, тугунаан турар этибит. Ол тухары мин бэйэм баҕа санаам диэн олох маннык киһи сынньанар сирин тэрийиэхпин баҕарар этим. Күннээҕи серай олоххо да холобур дьахтар тугу гынарый? Хасыр да утуйан турар, тугун оҕолорун аһатар, десантынан оскуоланан сүүрэр киэһэ кэлэн иһэн күнү быһа киэһэ тугу буһарабын диэн толкуй күҥмүт оннук ааһан хаалар дьэ онно наһаа улахан онтукайбыт эмиэ охсуу буолар это киһи сынньаныахтаах. Туйаарыма Куо киин сонун хайысхатынан биирдиилээн дьиэ кэргэнинэн анаан-минээн хаартыскаҕа түһүү буолар. Манна эмиэ маастардар талбыт образтын чочуйан, ситэрэн-хоторон биэрэллэр. Биһи курдук саастаахтар холобура бэйэлэригэр бырааһынньык тэринэр буоллахтарына маннык хаатар өйгө биирдэ кэлэннэр бэйэлэригэр бырааһынньык оҥостоллоро буоллар бэрт буолуо эбит диэн санаатым онно сөптөөх маастардар баар эбиттэр диэн сыаналаатым. Аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир толору хааччыллыылаах саҥа киин үлэһиттэрэ бары да дьон-сэргэ биһирэбилин ылбыт, бэйэлэрин идэлэрин толору баһылаабыт маастардар. Онон үлэлэрэ-хамнастара өссө тахсыылаах буоларыгар, саҥаттан саҥаны тобуларга, сонун хайысхалары киллэрэргэ ылсаллар. Вера Матвеева, Петр Докторов, Саха телевидениетэ, Таатта улууһа.